Thank you.
hérna þrális. Það ekki með. Finn út hverju þarna hinu sem eru með þér. Já, hann heitir Sindri. Sindri, bara Sindri. Ég held það. Ég veit það ekki sko. Viltu segja ég segi bara Guðrún eða Guðrún Valgerður? Guðrún. Hann bara tengdur í þessi tölv á sviði. Ok, prófa það, prófa það. Meir eru gott í.
værum búin að nota sko. En það, þú veist Nei Bæki Halló, ekki, það til loftið. Það nátt að vera með hérna. Halló. Halló. Það ekkert. Halló. Hvað Pálmar? Hvað Pálmar? Hvað jú, þetta gott núna. Þetta gott núna. Halló? Nei. Hvað? Ég ekki búin með þetta. Hvað í gangi með þetta? Byrðu? Halló, halló. Það gefur bara svona, svona... Já, það kemur hátt svona, en... Eigum ekki bara vera með þráðlýsa það? Ha? Það gengur í. Já, ég held bara á hún, fokkir. Það ég, hvað sé ég? Já, ég get bara færi þetta, skilur við. Helga. Hérna. Helga. Ég gott hér. Það er fínt hérna. Já. Ok, ég þarf það bara að vera hér. Fint svona. Er því slítið það? Já. Það rétt. Ha? Heyri ég þér?
svona. Ekki. Ekki neitt. Er þetta gott svona? Heyrðu ekkert? Gott svona? Ég þarf þá að vera alveg við, sko. Heyrist þið mig núna? Tjöfur. Já. Núna. Halló. Halló, við þurfum ekki bara að freka vel eða? Bara einhvern tímann eða? Og hann gæti verið bakkvistis í miðri ræði. Já, það er ógæðslega leiðilegt, skiljum. Ok. En er þá ekki bara, er engin bakk á þetta? Ég með dottir í þetta höllu og það verður bara ná í það, sko. Skal ná það. Ok, en ég er að bara að byrja núna. Er það? Já, eða ég þarf að láta vita bara að... Menn er að fara með... Menn er að láta ekkert fara til höllu og ná þess batti. Fyrst ekki mér. Fyrst á. Halló. Halló. Heyrist vel, eða? Jú, hækka aðeins í það. Ég veit það, en það er óþægt. Það er verið að geta staðið hérna. Ægir, er það gott svona? Er það gott svona? Já, hækka aðeins meira. Ég veit það, það verið að hækka.
allt í Fokit. Halló. Halló. Er þetta góð? Hvað? Heyrist eitthvað? Já. Hvað heyrist? Heyrist núna? Ægert. Pínlítið. Það heyrist þú að lítið, sko. Ég alveg að vera hér, sko. Ja, ég get alveg að vera hér, sko. Já, höldum bara á. Heyrist alveg í mikrofónum að leið reynst oftast? Já. Eða frá að tala svo hátt, þá fyrir Getum við bara að byrja þetta? Góða kvöldi, kæri gestir, og við erum velkomin í áttalega úrslit Morfís hér í Hamarsal. Skólanir sem mætast hér í kvöld eru Flensborgsskólinn í Hafnarfirði. Flensborg með og Emma á móti. Dómarar kvöldsins eru Sigríður María, Hersir Aron og Stefán Óli. Tímaverðirnir í kvöld eru Guðrún og Sara. Og sjálfur heiti ég Bjarki og verð fundarstjóri hér í kvöld. Þá vil ég biðja liðstjóra meðmælenda að stíga upp á pontu og kynna sitt lið. Góðan daginn og bara takk fyrir komuna. Ég vil byrja að þakka MH-ingum fyrir bara gott samstarf í vikunni. Og hérna, já, liðið með þess að frummælandi er hún, er Axel Magnús Kristjánsson. Meðmælandi er Kristín Óli Haraldsson. Stuðningsmaður er Friðlín Björt Ellertdóttir. Og
sjálfur heiti ég Sverri Kristinsson. Þá vil ég byrja að byrja liðstjóra andmælanda að koma upp í kontu og kynna sitt lið. Góða kvöldi kæri gestir og gleðilega hátíð. Lið Menntaskólans á Hamrahlíð skipa frummælanda Þuríði Birnu Björnsdóttur Debes. Meðmælanda Hákon Örn Helgason. Og stuðningsmann Tryggva Björnsson. Sjálf heiti ég Katrín Sigurður og er liðstjóri MH. Njótið keppninnar. Þá ekki eftir neina að bíða. En að hefja þessa keppni og fyrstan upp í pontu vil ég bjóða frummælanda meðmælanda Axel Magnús Kristjánsson. Fundarstjóri, dómarar, andmælendur og kæru gestir. Þessi ræðukeppni snýst ykkur. Hún snýst foreldri ykkar, bræður og systur. Hún snýst allt venjulegt fólk sem buslar í þessum ólgusjó sem við köllum lífið og gerir sitt besta við að halda sér á floti á milli flóðs og fjöru, hláturs og gráturs. Alls þess sem gerir lífið af því frábæra fyrirbæri sem það er. Þessi ræðukeppni snýst okkur flest. Hún snýst allt fólki sem snýr hjólum heimsins og kæri fundarstjóri, það eru ógeðslega margir. En takið eftir, þegar við tölum eitthvað venjulegt, þá vísum við til þess sem eðlilegt og viðtekið. Það sem venjulegt er síðan háð huglægum mati sem breytist með tíðarandanum. Þannig geta hluti sem þykja venjulegir óvenjulegir dag þótt venjulegir á morgun. Venjulegir, eðlilegir og viðteknir. Þetta er allir sammála. Þetta er engin ágreiningur á milli okkar og vin okkar á Hamrahlíðinni. Það sem skilur okkur eins og var að við MH er það að þau eru á móti venjulegu fólki, einfaldlega vegna þess að það venjulegt og af engri annari ástæðu. Og þessi afstaða MH-inga lýsir annarkvort algjöru vanþakklæti eða vanskilningi á mikilvægi venjulega fólksins í heiminum. Fólksins sem mætir í vinna á hverjum degi, fólksins sem sinnir þeim sjúku, fólksins sem elur upp börnin sín, slökkulismönnum, ljósmæðrum og listafólki. Kannski finnst einhver allt þetta fólk vera einsleitt og hlutlaust, en fjandinn hafi það. Þetta venjulega fólki sem myndar samfélag. Svo hvort það? Vanþakklæti eða vanskilningur? Það því eðlilegt að við spyrjum hvað leggja þau til? Hvaða skilaboð vilja þau senda öllu því venjulega fólki sem myndar hryggjasólun í því samfélagi sem við búum í? Kæru fundamenn, ég hvet ykkur að leggja vel við hlustir þegar Þuríður kemur hér upp á eftir mér. Hlustið og spyrjið ykkur, hvað hún að predika annað en vanvirðingu gagnvart venjulegu fólki? Við í Flensborg viljum frekar sína stuðning. Viljum styðja við fólki sem heldur samfélaginu gangandi. Því ef ekki, til hvers að þá leikurinn gerður. Án venjulega fólksins er ekkert samfélag. Dæmi gengur bara ekki upp. Umræðan í okkar samfélagi rýmar við það. Leið og hlutir sem áður mátt ekki ræða eru dregnir upp á yfirborðið og teljast venjulegir. Þá fyrst getum við rætt þá. Þá fyrst getum við skilið þá. Fjöldi byltinga á samfélagsmiðlum á síðasta ári staðfestir þetta. Þessar byltingar áttu það allt sameiginlegt að varpa ljós á hluti sem ekki mátti ræða, draga þá yfirborðið og gera þá venjulega. Ég ekki tabú. Hugrakkir einstaklingar sem glíma við geðsjúkdóma sýndu að það þarf ekki að fara með veikindi sín í felur. Þetta ekki við og þau. Þetta bara við. Venjulegt fólk. Fríða Nipul, Sérjur Skar, ég drusla. Ég endurtek, þessar byltingar snúast ekki hluti venjulega sem áður mátt ekki tala Gera því fólki sem áður á bælt kleift að taka þátt í samfélaginu með reist. Þau eiga það skilið og okkur ber siðferðisleg skylda að taka þeim opnum örmum. Því ef við gerum það ekki, hver gerir það þá? Það er því jákvætt að vera venjulegur og við viljum gera góða og sjálfsagða hluti að norminu. Gera þá venjulega, eðlilega og viðtekna. Hugsið þetta, þegar við eyðum fordómum, hvað annað erum að gera en að gera hlutina venjulega? Ekki einmitt rót allra fordóma eitthvað talið óvenjulegt eða óeðlilegt?
Þannig verður framþróun í samfélaginu. Við leggjum okkur fram við að gera jákvæða hluti af því sem telst venjulegt og af sömu ástæðu viljum við að vondir hlutir verði ekki venjulegir. Þess vegna til dæmis talað að normalisering á klámi sé slæmur hlutur. Eru þið ekki örugglega að skrifa þetta niður, Emma okkar? Þetta er gömul saga og ný. Það eru ekki nema 50 ár síðan að samkynneikt fólk í Bretlandi var ofsótt eða jafnvel hent í fangelsi fyrir það eitt að vera samkynneikt. Fólk eins og ég og þú. Fólk sem gerði ekki rangt annað en það var ástfangið. Ef þið getum spurt samkynneigan mann frá þessum tíma hvort hann teljast venjulegur í eigin samfélagi, hvert ætli svarið þið? Fundarstjóri, þessi ræðukeppni snýst ykkur. Hún snýst allt venjulega fólki sem heldur samfélaginu gangandi. En hún snýst líka miklu meiri það. Hún snýst að vera samþykktur, að vera hluti af heildinni, að vera með. Hafið þetta hugfast þegar MH-ungar segja að venjulegt fólk vera einsleitt, óáhugavert eða persónulaust. Munið að sumir þrá ekki teitar en einmitt það að teljast venjulegt fólk. Tíminn hjá Axel Magnúsi var 4.25 sekundir og 83 sekundbrot. Næst upp í pontu er frummælandi andmælanda Þuríður Birna Björnsdóttir. Fundarstjóri, dómarar, andmælendur og góðu gestir. Á hverjum degi stöndum við frammi fyrir vali. Oft höfum við úr mörgu að velja en það eru auðvitað mismunandi frá degi til dags. Til dæmis í gær, leyfið mér að segja ykkur frá gærdegi mínum. Ég vaknaði upp úr sjö við vekjarklukkunum mína. Ég vaknaði alltaf við lagið venjulegt fólk eftir Steinda Junior. Ég valdi að sofa aðeins lengur frekar en að vakna og mæti í fyrsta tíma. Nokkuð venjulegt fyrir framhaldsskólanema. Ekki til að kvart yfir. Þegar ég vaknaði, stóð ég frammi fyrir erfiðri ákvörðun. Kókupöfs eða rista brauð í morgumat. Ég valdi brauðið. Við áttum sko chunky peanut butter. Ég fílaði að chunky. Eins og ég sjáði þetta bara frekar basic og skaðalitli valkostir. Þetta er eitthvað sem venjulegt fólk gerir á hverjum degi. En dagurinn varð flóknari. Ég var búin að segja við mömmu að hún mætti taka bílinn. Ég ætlaði sko að hjóla í skólan. Ég var sko nýbúin að horfa á heimildamyndum hversu mikið bíla menguði. Þegar ég býð mig undir að smella með hjálminum, heyri ég kallað. Já, mamma mín. Snillt, ég þurfti ekki að hjóla í þessum skýta kulda. Ég gat tekið bílinn eins og venjulegt fólk og keyrt í skólan. Ég dreif mig út í bíl og keyrði af stað. Áður en ég vissi af, sat ég í rúmfræði hjá Jóa og lét hugann reika. Æ, djöfull, ég ætlaði að hjóla, bjarga heiminum og svona. En hvað get ég gert? Ég bara venjuleg manneskja. Venjulegt fólk eins og ég getur ekkert breytt heiminum. Æ, svo er svo kalt úti og bíllinn er með hit í rassinn og... Ef þið eru ennþá að hlusta, hafði heyrt að ég átti bara nokkuð venjulegan gerdag. Eitthvað sem ég geti eflaust öll tengt við enda bara venjulegt fólk, ekkert slæmt við það. Eða hvað? Jú, þetta hlýtur að vera slæmt.
Við gerðum okkur ferð alla leiðinga á Hornafjörð til þess að, sérstaklega til þess að vara við venjulegu fólki. Og vil ég heyra hvers vegna? Vil ég það? Ok, watch out, because here comes a knowledge bomb. Venjulegt fólk sýndir ekki móti straumum samfélagsins. Venjulegt fólk, samkvæmt grundvallar skilgreiningu hugtaksins, aðhyllist venju samfélagsins. Það einfaldlega gerir það sem venjulegt, það sem meiri hlutin gerir. Því getur manneskja sem telst venjuleg ekki staðist fyrir byltingum. Að berjast fyrir umbótum í því samfélagi sem hún býr í. Að rísa upp gegn hinu núverandi ástandi er einmitt ekki það sem venjulegt fólk myndi gera. Því hinn venjulegi maður er holdgervingur núverandi samfélagsástands. Fortíða þegar hún fór til dæmis á bílnum í skólan því það var svo þægilegt. Þegar hún vissi full vel að það væri slæmt fyrir hnöttin. Að það ætli hnattrænni hlínun sem er að hafa skelfileg áhrif á vistkerfi jarðarinnar. Hún vissi alveg að það væri slæmt. En það var bara svo þægilegt. Það einmitt þessi hugsunaháttur sem er stór hættulegur. Við erum nefnilega alveg fullfærum að breyta eigin lifnaðarháttum til þess betra. Málið að það neyður okkur engin til þess að hætta að keyra einkabílinn. Við erum samt sem áður fær til þess að sannfara okkur og aðra að breyta lifnaðarháttum okkar. Það gerist ekki ef við erum ætlum sífellt að festa okkur í viðjum vans. Og það gerist þú sannarlega ekki ef við ætlum sífellt að sannfara okkur að við séum bara venjulegt fólk. Góðu gestir, á hverjum degi stöndum við frammi fyrir vali. Annarkvort getum við sinnt með straumnum og gert það sem venjulegt og fara gegn okkar betri vitund. Eða við getum sinnt staðföstu og gert það sem við vitum að er rétt. Góðu gestir, ykkar er valið. Tíminn var 4 mínútur og 33 sekúndur. Næstu upp í pontu er meðmælandi meðmælanda, Kristján Óli Haraldsson. Thank you.
30 sekundir. Fundarstjóri, dómarar, andmælendur og kærugestir. Menntaskólinn við Hamrahlíð hefur lagt spilin á borðið. Þau segja venjulegt fólk vera íhaldsamt og latt. Ok, ég kannski 16 ára og nýskriðin upp úr grunnskóla en mér segja ég sé gegnum þetta kjaftaði. Maður þarf ekki vera snjallarinn skólakrakki til að sjá hversu mikla ofur einföldun MH er að bera hér á borð. Vanþakklæti og vanskilningur. En gott og vel, rökræðunar vegna byrði ykkur að íhuga þetta. Ef allt venjulegt fólk er svona íhaldsamt og latt, hvernig útskýrið þið þá fjölbreytta skoðanir fólks á hinum ýmsu málefnum? Hvernig útskýrið þið mismunandi smekk manna á mat, tónlist eða kvikmyndum? Mismunandi húmor, stjórnmálaskoðanir eða mismunandi langanir og þrár? Þið verðið að gera ykkur grein fyrir að venjulegt fólk er svo fáránlega stórt mengi. Þið eruð að tala á móti svo ógeðslega mörgum sem eiga ekkert sameiginlegt nema það eitt. Að þið eruð á móti þeim öllum. Í alvöru talað, hvað annað á allt þetta fólk sameiginlegt? Hvað réttlætir þá öfgakenndu afstöð ykkar að vera á móti öllu venjulegu fólki? Ekki neitt. Enda munið þið sjá að málflutningur MH er þversögn. Hann gengur ekki upp. Vegna þess að þar sem allir vilja vera sérstæðir, þar verður sérstæðan að hinu venjulega. Í MH vilja allir vera sérstakir og því er venjulegt að vera sérstakur í MH. En hvar draga þú línuna? Við vitum öll að venjulegt fólk er mismunandi eins og það er margt. Við vitum að það er fullt af venjulegu fólki með einstaka eiginleika. En hversu marga slíka eiginleika þarf að hafa til þess að teljast óvenjulegur? 5? 7? Býtu, er þetta eitthvað checklisti eða? Nei, alvöru, ég er rauðhærður, er það nú? Ég borðaði pítsu á jólunum, er það eitthvað? Hvað þarf ég að gera svo að MH-ingar telji sér reiðubúna ég hef hætt að tala á móti? Þarf ég fyrir draga og dansa húlla? Hvar draga MH-ingar línuna? Hvergi. Því þau geta það ekki. Þau geta ekki dregið línuna sem skilur á milli þess fólks sem þau eru á móti og annar. Þau geta ekki sagt nákvæmlega hverjum þau eru á móti og hverjum ekki. Og það er stór annmarki á þeirra málflutningi. Eða fannst ykkur í lagi þegar Þuríður sagði að venjulegt fólk bjóði ekki framþjóðum. Vissulega þarf oft einhvern sem hugsar öðruvísi til að koma af stað byltingu, einhvern frumkvöðul, en sú bylting fær ekki langt ef venjulega fólki tekur ekki þátt. Ef að Rosa Parks hefði ein neitað að standa upp og enginn hefði fylgt henni, fyrir hverjum hefði hún þá verið að brautir í það? Nei, þið sjáuði að þetta gengur ekki. Þuríði sagði að vandamál heimsins væri venjulega fólkinu að kenna. Mannkyninu hefur farið fram á ljósraða síðustu ára og aldir. Það er venjulega fólki sem leysir þessi vandamál með því að taka upp nýja og betri lifnaðarhætti. Það eru venjulegt fólk sem flokkar ruslið sitt. Það eru venjulegt fólk sem eru grænmetisætur af umhverfisástæðum. Þið verða að vera móti þeim öllum, ekki bara nokkum útvöldum venjulegum manneskum. Þuríður virðist ekkert vera að gera sér grein fyrir því að venjuleg manneskja er ekki bara eitthvað eitt ákveðið. Get to the point. Þuríður sagði að venjulegt fólk væri ástæða vandamál heimsins. Ég er ekki að grínast. Hún sagði það. Bara í alvörunni, hún sagði það. Ég spyr ykkur í staðinn, finnst ykkur líka allt í lagi að hún geti klínt öllum vandamálum heimsins á venjulegt fólk eða gæti Þuríður verið bara í ruglinu? Þuríður talaði eins og allt venjulegt fólk væri ein og sama manneskjan. Venjulegt fólk er mjög fjölbreytt þó að til eru í sama menginu. Þið geta ekkert valið bara einhverja eina skilgingu yfirfætt hana og allt venjulegt fólk. Nei, þið sjáu hvað þið fárulegt. Góðu fundamenn, MH-ingar tala gegn öllu venjulegu fólki án þess að geta sagt nákvæmlega hversu vegna. Lítið í kringum ykkur. Þetta er fólkið sem MH-ingar tala móti. Það eru þeirra stóru mistök. Napóleon sagði eitt sinn að maður ætti aldrei að trufla andstæðing sinn þegar að gera mistök. Og því býð ég Hákon. Velkomin upp í pontu. Takk fyrir þetta, Kristín Óli.
Tími Kristins var 3 mínútur og 53 sekúndur. Og þá er næstur upp í pontu meðmælandi andmælanda Hákon Örn Helgason.
Fundarstjóri, dómarar, andmælendur og góðu gestir, ég ætla bara að vera mjög straight forward. Nei, ég meina beinskeittur. Þetta er jú mælsku og rökræðukeppni og hér dæmt fyrir málflutning. Ég sagði flókið orð. Það eru notuð svo flókin orð í Morpheus að stundum skil ég bara ekkert hvað ég að segja. En ég passaði vel upp á þér að skrifa þessa ræðu að meira segja venjulegt fólk eins og ég myndi geta skilið hana. Ég nefnilega bara rosa normal gaur. Ég 19 ára framhaldsskólanemi úr Kópavoginum og fæ far með pabba í skólan á hverju morgni. Nú hugsa eflaust sum ykkar, en Hákon, fólksbíllinn mengar. Notaðu almenningssamgöngur eða gaktu bara guðið sér lof. Hefur ekki heyrt natræna hlýnun? En ég get ekkert gert í natræni hlýnun. Ég hef engin áhrif, ég bara konni normal. Ég bara venjulegu gaur. Ég reyni að borða holt og hreyfa mig reglulega en stundum helgar þá leyfi ég mér og kíkja á KFC. Fæ smá illt í maðan en samt svo gott. Ok, ég hef fengið þetta áður. En Hákon! Veistu ekki hversu illa ég farið með kjúklingana og bílunum þar sem þeir eru ræktaðir? Jú, jú, ég veit allt það en ég bara kýsa að líta fram hjá því. Fá sér ekki allir skyndibetta reglulega, ha? Ég ekki eitthvað illmenni þó ég fýli KFC. Ég alveg eins og þig. Ég fæti sólalanda einu sinni ári og finnst ekkert skemmtilegur en að rekast á Íslendinga í H&M. Nei, ert þú líka Íslendingur? Hverjar eru líkunar? En Hákon, veistu ekki að H&M hefur brotið atvinnuréttindi í þremur löndum, til dæmis með því að vera með 12 ára börn í vinnu á 14 tímavöktum á launum sem ná ekki einu sinni upp í lámarskaup. Jú, veistu, en come on! Viltu hætta að bögga mig, ég bara að reyna að lifa mínu venjulega lífi og vera venjulegur. Síðan hvenær það bannað? Axel sagði að það að vera venjulegur þýtti það að vera með, en talaði líka að venjulegt fólk kæmi af stað byltingum. Axel, þegar fólk kemur af stað byltingum, það akkurat ekki að vera með. Það berst gegn venjum samfélagsins. Það neitar að vera með í þöggun tals geðsjúkdóma, kyngervingu brjósta og bælingu samkynhneigðra. Venjulegt fólk kemur ekki af stað byltingum. Axel, ekki vera með. Axel, það alveg rétt að venjulegt fólk sé órjúmanlega hluti af samfélaginu. Það þýðir samt ekki að venjulegt fólk í þeirri mynd sem það birtist okkur í dag megi ekki taka breytingum. Við mælum ekki gegn því að venjulegt fólk sé órjúmanlegur hluti samfélagsins. Við mælum með breytingum, þróun, byltingum en ekki stöðnun. Með því að taka afstöðu með venjulegu fólki eru þið sátt með hvernig venjulegt fólk og mæli því með stöðnun. Axel sagði að okkur í MH fyndist venjulegt fólk vera einsleitt, ópersónulegt og óáhugavert. Axel, ekki draga ályktanir. Við erum að mæla á móti venjulegu fólki því það viðheldur gölluðum samfélagsvenjum. Manngerð þeirra skiptir engu máli í hinu stærra samhengi. Axel sagði að Flensborg vildi gera góða og sjálfsagða hluti að normi. Axel, heldur þú að venjulegt fólk bjargi málunum? Þessir hlutir eru greinlega ekki í venjum okkar. Ef þú vilt gera þá að venjum okkar, þá vilt þú augljóslega breytingu á venjulegu fólki. Af hverju mælið þú með gölluðum hlut? Kristinn sagði að við í MH bóðum sérstæði, kem að því seinna. Fundarstjóri, góðu gestir, þetta ekki orðið svolítið skýrt? Venjulegt fólk hefur skæð áhrif á heiminn. Áhrif sem við getum hreinlega ekki litið framjum. Líður ykkur vel? Er lífið ykkar þægilegt? Hugsið þetta vel. Því okkar þægindi koma á kostnað annarra og við vitum það. Tíminn á Sálgóms var 3 mínútur og 54 sekundur. Gleðin er Jesús Krist,
fyrir þetta, MH. Næst upp í pontu stuðningsmaður meðmælenda, Friðlín Björt Ellersdóttir. Ein mínúta. Tíu sekundir.
Fundarstjóri, dómarar, andmælendur og kæruvinir, Flateyri. 27. október 1995, klukkan 7:07 á nóttu til. Í svartnættinu fellur snjóflóð eins og skuggi, á meðan bæjarbúar er í fasta svefni. 20 manns létu lífið, 10 karlar, 6 konur, 4 börn. Enn fleiri misstu ástvini sína og heimili. 6 klukkustundir liðu þar til björgunarsveitin og hjúkrunarteymið komu frá Ísafirði. Þangað til voru það Flateyringar sjálfir sem sinntu björgunarstörfum. Það voru Flateyringar sjálfir sem lögðust á eitt og grófu nágranna sína úr snjónum. Fólk úr nærliggjandi sveitum komist fljótt á það gat. Það bað enginn það. Það þurfti þess enginn. Ég vil með leyfi fundarstjóra að fá að vitna í Eirík Greipsson, einn eftirlifenda snjóflóðsins. Svona lýsti hann þeim samhug sem hann fann fyrir frá Íslendingum eftir hamfarirnar. Tilvitnin hefst. Vinátta og hjartahlýja er til í þessu litla samfélagi okkar í þeim mikla mæli að ég hygg að íslensku samfélagi verði seint granda. Erfileikar hafa og munu áfram verða á vegi okkar. En við þurfum ekki að kvíða framtíðinni með slíkan kærleika og samhug meðal þegnana. Tilvitnin líkur. Þetta er ekki einsdæmi. Það eru nafnlausar hetjur allt í kringum okkur. Hugsið ykkur alltaf heilbrigðisstarfsfólk sem eru tvöfaldar vaktir á spítalanum og sinnir þeim sjúkum. Sjómenn sem berjast í ólgusjó í burtu frá fjölskyldu sínum mánuðum saman. Kennararnir okkar sem móta komandi kynslóðir. Þarf ég að halda áfram? Allir þeir sem vinna vanþakklátt störf. Allir þeir sem vinna vanþakklátt störf til þess að sjá fjölskyldum sínum farborða. Allir þeir sem hjálpa náunganum án þess að biðja neitt í staðinn. Allir þeir sem biðu flóttamönnum heimili sinn í átakinu kæra eigli. Allir þeir sem gefa blóð, allar einstæðar mæður, allir einstæðir feður. Allt þetta er venjulegt fólk. Hákon kom aftur inn á einkabílinn og fleiri vandamál heimsins. Krakkar, í alvöru, ef þetta ætlar að vera það eina sem þið talið í kvöld, þá getum við öll bara farið heim. Þuríði sagði að umhverfismengun væri vandamál venjulega fólksins. Sko, umhverfismengun er vandamál alla. Venjulegt fólk veit hins vegar að vandamál og leggur sig fram við að leysa úr honum. Af hverju haldið það að seljist fleiri rabbir að líka daginn í gær? Af hverju haldið það að fleiri endurvinni núna en fyrir 10 árum? Jú, því venjulegt fólk er meðvitað vanda heimsins og gerir sitt besta til að leysa. Þuríðir hélt í fram að allt venjulegt fólk flyti mér strömmum. Þuríður, hvernig skýrur þá fjöldan allan af venjulegu fólki sem styður allar þær byltingar sem hafa gerst á síðasta ári, líkt og Axel myndist á? MH-ingar sögðu öll heimsins vandamál væri venjulegu fólki að kenna. Höfum eitt á tæri, MH. Vandamál heimsins eru vandamál heimsins, ekki bara vandamál venjulega fólksins. Hins vegar munu þessi vandamál aldrei leysast nema með hjálp venjulega fólksins. Venjulega fólkið er að leggja sig fram og heimurinn er að verða betri staður. MH-ingar, 2 heila ræður og þið hafið ekkert komið ykkur á efninu. Svo vinsalega svarið þessu. Hvers vegna eru þið á móti venjulegu fólki? Góði fundamenn, mér finnst allt tal að venjulegt fólk sé uppspretta stöðlunar og allra vandamála heimsins blikna í samanburði við þær hetjudáðir sem venjulegt fólk vinnur á hverjum einasta degi. Venjulegt fólk sem réttir hjálparhönd án þess að vera beðið það. Venjulegt fólk sem sýnir að við þurfum ekki að kvíða framtíðum. Thank you.
Tími friðlinnar var 3 mínútur og 53 sekundur. Næstur upp í pontu er stuðningsmaður andmælenda, Tryggvi Björnsson. Það var eina mínútu.
30 sekundur. Fundarstjóri, dómarar, andmælendur og góðir gestir, status quo, núverandi ástand. Venjulegt fólk lifir eftir venjum samfélagsins. Venjur samfélagsins felast í status quo, núverandi ástandi, en ekkert fram fyrir það. Ef samfélagslegra breytinga þörf, felur það í sér að hverfa þurfi frá samfélagslegum venjum til að taka breytingarnar í gildi. Og ef breytingarnar stríða gegn venjum samfélagsins, krefjast þær þess að fólk sem styður þær hverfi frá því að vera venjulegt fólk. Og það er það sem samfélagslegar umbætur snúast að umbylta núverandi ástandi, að taka skrefið. En hvers vegna svo erfitt að taka þetta skref? Vegna þess að í eftirdragi fólk sem fylgir venjum en ekki breytingu. Réttindabarátta snýst að veita fólki frelsi til að skapa nýjar venjur. Réttindi svartra eru á flestum stöðum þau sömu og hvítra, þökk sé ötulli baráttu gegn venjum samfélagsins, en samt greinum við á milli kynþátta. Réttur kvenna á Íslandi jafn við rétt karla, en samt eru völdin hjá körlum, ásakið. Réttindabarátta hinsegin fólks snýst að bylta hugmyndum samfélagsins kynjakerfið, en samt er í okkur rótgróin hugmynd venjulegar kjarnafjölskyldur, venjuleg kyn og venjulegar kynneiðir og það vegna þess að venjulegt fólk, fólki sem styður daglega við barnaþrælkun, misnotkun dýra og ítir meðvitað undir hnattræna hlínun dragbítur á samfélagslegar breytingar. Flensborg hafa sagt að hver og einn skilgreindi fyrir sjálfum sér hvað venjulegt og það veri huglegt mat. Það rangt. Og ég skal segja ykkur hvers vegna. Venjulegt fólk fylgir í grundvallarskilgreiningu orðsins venjum samfélagsins sem að býr í. Venjur samfélagsins eru ekki huglægar, heldur raunverulegar. Flensborg, þið stíguð á tunguna á ykkur. Friðlín hetjudáðir ekki samfélagsleg venja. Ef svo væri, myndum við ekki kalla það fólk hetjur og það myndi ekki skera sig svona augljóslega úr normkorinu. Venjulegt fólk getur orðið af hetjum, en þú getur ekki verið bæði venjulegur og hetja samtímis. Friðlín sagði að vandamál heimsins væru vandamál heimsins, Friðlín, hjá hverjum liggur sökin? Því hafi sagt sjálf að venjulegt fólk sé hornsteinn samfélagsins. Venjulegt fólk við heldur venjum samfélagsins. Þessar venjur eru vandamál heimsins. Þú mælir með fólki sem við heldur þeim vandamálum. Friðlín bara að beita einhverju tilfinningarungi og talar hversdagslegar hetjur sem venjulegt fólk. En Friðlín, venjulegt fólk líka fólki sem misnotar dýr, styður við nútíma þrælahald og eyðileggur jörðin okkar. Hvað með það, fólk, Friðlín? Hvað með það? Þið svona skýt sama heiminn? Kristín sagði að venjulegt fólk sé íhaldsamt. Kristín, hvað gerir venjulegt fólk þegar breyta þarf venjum? Í þessu felst okkar gagnrýni, Kristín. Venjulegt fólk getur ekki breytt út frá venjum sínum nema með því að hverfa frá því að vera venjulegt fólk. Kristín sagði að við í MH boðum sérstæði. Flott, góðir gestir, ef við stefnum að status quo, ef við mælum með venjulegu fólki, útilokum við fyrir möguleikan á breytingum og bótum. Stígum örlitla stund út fyrir okkar daglegu neitum og áttum okkur á því að augnablikið sem við tökum skrefið og bregðum frá okkar venjum, samfélagslegu venjum, augnabliki sem við hættum að vera venjulegt fólk.
Tími Tryggva var 3 mínútur og 58 sekúndur. Thank you.
Bara að það, dómarum í fara. Já. Velkomin aftur eftir hlið. Það eru gestin einu öðru að bíða en að hefja þessa seinni umferð og fyrstan upp í pontu vil ég bjóða frummælanda meðmælanda Axel Magnús Kristjánsson. Fundarstjóri, velkomin í seinni umferð. Ef við skiljum kjarnan frá heisminu, hvað stendur þá eftir úr málflutningi menntaskólans við Hamrahlíð, annað en vanvirðing? Í einungis þrem ræðum hefur þeim tekist að mæla gegn öllum þeim sem halda samfélaginu okkar gangandi. Og ekki nóg með það, heldur hafðu einnig gert lítið úr öllum þeim sem þrá ekki teitar en að vera hluti af hópnum. Eða hvað varð annað en vanvirðing? Þegar að bæði Hákon og Þuríður sögðu að venjulegt fólk væri rót allra vandamála heimsins. Hvað er þetta annað en vanvirðing? Og meðan ég býr eftir svari, þá ætla ég að svara ykkur. MH-ungar hafa flúið í flæmingum undan þeim spurningum sem við höfum þráðspurt þau í kvöld. Í fyrsta lagi, hvernig útskýra þau fjölbreytileika venjulegs fólks ef allir eru eins? Í öðru lagi, hvar draga þau línuna á milli venjulegs fólks og hinna? Hvernig vita þau hverjum þau eru á móti? Í þriðja lagi, hvað á allt venjulegt fólk sameiginlegt annað en þá staðreynd að þýrðu á móti þeim öllum? Hver er lausnin, MH-ingar? MH hefur reynt að benda á vandamál í allt kvöld, en hafa þau reynt að benda á einhverjar lausnir? Leggjum lóðin á vogarskálarnar. Annars vegar erum við með rök MH-inga að venjulegt fólk sé afturhaldið. Og hins vegar erum við þá staðreynd að venjulegt fólk er nauðsynlegt fyrir samfélagið. Við höfum sýnt fram á rök MH-inga ganga ekki upp. En jafnvel þótt þau gerðu það, þá er vægi þeirra hverfandi í samanburði við allt góða stöffið sem við fáum í staðinn. Leggjum lóðin á vogarskálarnar. Hvor rökin vega þyngra? Hvað skiptir í alvöru máli þegar á heildarmyndinni liggið? Hákon talaði eins og engin venjulegur maður hafi áorkað neitt merkilegt. Hvað með alla þá lækna og hjúkrunarfræðinga sem leggja á hverjum degi gríðarlega vinnu í það að halda landsmönnum hraustum? Það er venjulegt fólk sem á allt gott skilið og aldrei skal afskrifa. Og Hákon, hvar dregur þú línuna á milli þeirra sem þú ert á móti og annarra? Hvenær nákvæmlega er einhver svo venjulegur og þú ert á móti honum? Í hvaða samhengi? Þetta er lykil spurning í þessari keppni og þeim hefur ekki verið svarað. Allar breytingar til eins betra byrja með því að einhver fær hugmynd. Það getur til dæmis verið svo hugmynd að kynin séu jöfn. Til að svo hugmynd breyti heiminum þarf venjulegt fólk að tilenga sér þessa hugmynd og koma henni í verk. Venjulegt fólk gegnir lykil hlutverki. MH hefur talað hlutina eins og þeir ættu að vera í allt kvöld, en ekki hlutina eins og þeir eru. Til að mæla gegn venjulegu fólki, verða þau að horfa á venjulegt fólk eins og það er í raun og veru. Burðastólpa samfélagsins, útópískar og fræðilegar pælingar réttlætt ekki þeirra mannhatandi ástand. Þuríður talaði vandamál venjulega fólksins og nefndi að venjulegt fólk spornaði við mengun og barnaþrælkun. Þið getið ekki bara klínt öllum heimsins vandamálum á venjulega fólkið. Venjulegt fólk veit af þessum vandamálum og leggur hönd á pló að leysa þau. Mengun og barnaþrælkun mun ekki hætta að vera vandamál nema einmitt þegar venjulega fólkið tilengar sér lausnina. Ég viðurkenni alveg að þessar ræður ykkar eru fyndnar en þið verðið einhvern tímann að færa almennileg rök fyrir máli ykkar. Hvað er það í fari langflestra sem færi ykkur til að vera mótfallin þeim? Það eitt að ykkur finnst mengun nægir ekki frekar en það að venjulegt fólk sé ekki nógu sexy eða nógu arti. Góðir fundamenn, leggjum lóðin á vogarskálarnar. Engin rök, engin dæmi og engin útúrpískir draumar MH-inga munu breyta þeirri staðreynd að þegar við vöknum á morgun
og raunveruleikinn tekur við, verða það áfram venjulegt fólk sem mætir í vinnuna, sinnir þeim sjúku og elur upp börnin sín. Þannig er raunveruleikinn og þannig viljum við hafa hann. Tími Axels var 3 mínútur og 56 sekúndur. Næst upp í pontu er frummælandi andmælanda Þuríður Birna Björnsdóttir.
Fundarstjóri, látum okkur nú sjá. Koltvísýringlosun sú mesta sé að mælingar hófust. Fólk hvatti þess að hætta nota einkabíla. Nærri alla gildur á svínabúi með legusár. Lokað á Dóminós vegna ársátíð. Nei, nú segi ég, stopp! Þetta blað er svo djass. Maður veit aldrei hvað kemur næst. Þú ert svikari, Jens! Nei, stoppa hennan helvitis djass. Ég þarf að flytja ræði hérna. Ágætu vinir. Það sem er einna vest við hegðunarmynstur venjulegs fólks er hinn vísvitandi fáfræði sem við höfum tamað okkur. Það við höfum náð að plata okkur svo gjössamlega að við trúum því alvöru að við getum ekkert gert þar sem við erum bara venjulegt fólk. Það óafsakanleg hegðun að ýta undir hnattræna hlýnun vitandi að það sem við erum að gera ekki bara siðferðislega rangt, heldur einnig stór hættulegt. Vitandi það að við höfum möguleikan á að breyta rétt í hend okkar og hætta þessu rugli. Já, stein hættu bara þeirra. Stein hættu. Flensborg talar að venjulegt fólk sé birtingamein samfélagsins og þeim rökum er póllinn þeirra reistur. Þau tala bara hverstaslega gjörðir okkar en minnast aldrei á afleiðingar þeirra. Alla keppnina hafa þau neitað að horfast í augu við vandamálin sem venjur samfélagsins og venjulegt fólk skapa. Svo lengi sem venjulegt fólk er venjulegt fólk, getur því ekki tekist að breyta frá göllum venjum. Kristinn sagði að við værum vanþakklátt og syngdum vanskilning. Kristinn, við erum á móti venjulegu fólki vegna þess að það viðheldur óbreyttu ástandi á samfélaginu og tekur ekki af skarið í átt að betri heimi. Kristinn, þegar við sjáum að bæta með í samfélagið okkar, viltu að við setjum sniður sem þakklátt fyrir gallan heim? Þessi rökur meika jafn mikið sens og reiknistaminans einas mikil töframanns. Kristinn sagði í alvörunni áðan að bylting Rósu Parks hefði aldrei gengið ef venjulegt fólk hefði ekki stutt við baki á henni. Kristinn, þegar skilgreint er hvað sé venjulegt, þá verður að taka tillit til venja samfélagsins á hverju sinni. Í USA á þessum tíma var venjan að svart fólk sætist aftast. Hvernig var það venjulegt fólk sem studd hana? Friðlýns sagði að ef við emhæðingar ætlum bara að tala vandamál heimsins eins og umhverfismál, þá gætum við alveg eins farið heim. Friðlýn, er svona erfitt fyrir þig að heyra hversu slæmar afleiðingar þína daglega venja hafa á hnöttin okkar? Góði gestir, við biðjum ykkur að opna hugan ykkar en ekki fara í vörn eins og lið Flensborgar. Alex, þú sagðir að barnaþrælku myndi ekki hætta fyrir en venjulegt fólk til einhvers í nýja siði. Þú sagðir það? Nýja siði? Þú viðurkennir að venjulegs fólk séu gallaðir. Af hverju mælurðu með? Friðlín sagði að við værum sko byrjuð að flokka rusl og keyra rafbíla. Friðlín, á hverjum degi situr fólk plastrur, banana og rafflöður í sömu tunnu og fagnar einkabílum. Friðlín, er venjulegt fólk þó yfir gagnrýni hafi því það hefur tekið hænuskref? Axel sagði að venjulegt fólk kæmi á samfélagslegum byltingum og breytingum. Heyriði hvað það hljómar undarlega. Venjur eru venjur og þegar samfélagslega byltingar og breytingar eiga sér stað er nærri undantekningalaust brugðið frá venjum til að ná fram breytingum. Leið og þú breytir frá samfélagslegum venjum hætti fólk að vera venjulegt. Góði gestir, þegar við sættum okkur við að gera ekki neitt, þegar við sættum okkur við aðgerðaleysi og misrétti í samfélaginu, þegar við sættum okkur við að vera áhorfendur í eigin samfélagi og berjast ekki fyrir því sem við trúum að sé rétt, þá erum við á villigötu.
sal, hann er til ræðina. Já, meðan, já. Bara ræðis hans? Já. Tímið Þurriðar var 3 mínútur og 56 sekúndur. Næstur upp í pöntu er Næstur upp í pöntu er meðmælandi meðmælanda Kristinn Óli Haraldsson. Minni líka á að ekki vera að labba á milli meðan ræðu stendur. Ég minni líka á að ekki vera að tala meðan ræðu stendur. Það er ekki gott.
er mínútu eftir. Þrjáttu segundur. Fundarstjóri, Axel sagði í fyrstu ræðu kvöldsins að framþróun verður þegar samfélög gera nýjungar að norminu. Þegar við gerum eitthvað sem áður þótti óvenjulegt að einhverju sem viðtekið, samþykkt, venjulegt. Mér langar að tala eins meir þetta. Mér langar að tala þetta vegna þess að hér inni erum við langflestar kynnslóð sem sú frjálslyndasta í Íslands sögunni. Við erum kynnslóðin sem reis upp gegn feðraveldinu. Við erum kynnslóðin sem sætti sig ekki við fordóma. Kynnslóðin sem segir fordómum stríð á hendur. Við erum kynnslóðin sem ólst upp í það að gay pride væri venjulegasta hátíð í heim. Alveg síðan ég man eftir mér hef ég farið með mumma og pabba niður í bæ að horfa hátíðarhöldin. Og ég skil vel af hverju foreldra taka börnin sín að sjá gleðigönguna. Því þau eru ekki bara sína stuðning, heldur þau einnig að kenna börnin sínum. Kenna þeim að þó við séum venjuleg þá erum við bara eins og við erum. Og það í lagi. Og þó við séum mismunandi, þá erum við bara venjulegt fólk. Það voru 100.000 mann sem mættu á gleðigönguna í fyrra. Það þýðir að það eru fleiri Íslendingar sem kenna börnum sínum að við erum jöfn, óháð kyneigð, heldur en mættu á 17. júní. Það þýðir að það eru fleiri Íslendingar sem styðja okkar málstað, heldur en málstað MH-inga, sem virðist ganga út á að svara engu. Því að við sögðum í fyrstu ræðu að það samþykkt af samfélaginu, það venjulegt. Það sem eðlilegt og viðtekið. Hugtaki venjulegt er ekki skammyrði heldur áþreifanlegt hugtak sem við þekkjum öll og notum í daglegu tali. Þegar við tölum venjulegt fólk, þá vita allir hvað við meinum, hvort sem þeir eru með eða móti venjulegu. Ég spurði snemma í keppninni hvernig MH gera greinamun á milli þeirra sem eru venjulegir og þeirra sem eru það ekki. Við bíðum enn eftir svari. Ef MH-inga geta ekki sagt okkur nákvæmlega hvaða fólki þau mætir á móti og ekki, þá er málstaður þeirra fallin. Hvað skilur á milli? Þuríði sögðu mér, þetta að vera á móti öllu venjulegu fólki án þess að vera á móti góðu fólki? Fólk sem mætir í vinnun á hverjum degi og heldur samfélaginu gangandi. MH er á móti öllum þeim sem teljast venjulegir, óháð öllum öðrum eiginleikum. Þið eru á móti, punktur. MH-ingar virðast halda þeir séu staddir í Star Wars Attack of the Clones því að þau segja að allt venjulegt fólk sé alveg eins, í alvöru. Sérðu fjóra kidda á sviðinu, í alvöru. Ertu alveg opið vangefinn eða ætlar kannski að Chewbacca með þetta? MH-ingar segja allt venjulegt fólk, MH-ingar segja að venjulegt fólk skari ekki fram úr. Hvernig það? Hættir þú að vera venjulegur leið og þú skara fram úr? Ertu í alvöru að segja mér að Charlie Bitna fingerkrakkinn verði aldrei aftur venjulegur? Þessi afstaða MH-inga að venjulegt fólk sé allt alveg eins er fáránleg. Það lýsir annarkvort miklum fordómum eða mikilli fáfræði venjulegt fólk. Því að það í alvörinni venjulegt fólk sem flokkar, endurvinnur, það venjulegt fólk sem styður ekki barnaþrælkun. Það eru venjulegt fólk. Þessar aðalhæfingar eru ekki að ganga upp. MH-ingar eru á móti öllu fólki. Ég veit ekki hvaða mannhatandi málflutningu þetta en hann í besta falli hlægilegur. Maðurinn góður og við höfum aldrei framar verið í jafnréttindabaráttu. Það hafa aldrei verið færri stríð í heiminum en einmitt núna. Og því fáránlegt að MH-ingar velja sér þann tímapunkt í að vera á móti öllum. Þetta mótþróaskeið á einhverju nýju leveli. Hlustið vel á málflutning MH. Þau virðast halda að umræðefni sé hugtaki venjulegt. Umræðefni hins vegar venjulegt fólk. Þetta eins umræðefni af íþróttafólk og þið myndu bara tala á móti íþróttum. Góð fundamenn, við skulum ekkert taka af frumkvöðlum. En hugmyndir þeirra eru einungis fræ án venjulega fólksins. Til að hugmyndir blómstir og skjóti rótum í samfélaginu, þarf venjulegt fólk til. Það þarf venjulegt fólk sem tilanga sér hugmyndirnar svo þar verði að veruleika. Því án venjulegs fólks verður engin framþróun. Engar hugmyndir sem blómstra.
það er bara sirkur. Hvor við það? Drókinsjók. Kristinn talaði í 3 mínútur og 57 sekúndur. Og þá næstur upp á svið, upp í pontu, meðmælandi andmælanda, Hákon Örn Helgason.
Já, það er eina mínútu. Tíu sekúndur. Fundarstjóri, ef líf mitt væri örlítið meira eins og þetta lag, þá væri ég svo góð típa. Ef líf mitt væri örlítið meira eins og þetta lag, væri ég svo góð típa. Ég myndi ganga í Adidas fötum með ennisband sem fólk skilur ekki alveg en finnst samt sjúklega svalt. Ég myndi aðgum á hybrid Honda með spoilerum, verið í tussu góðu formi og fucking flokka ruslið mitt. Kannski ég kíki í gimmið á morgun. Stofnið sparnaðarreikning fyrir bílakaupum og kaupi mér þrískipta ruslatunnu. Aftur á móti gæti verið meira spennandi að vaka bara alla nóttina og horfa Pokémon á Netflix. En ég símyndur á hvað ég get gert betur. Hvernig manneska ég get orðið? En ef ég, venjulegu drengur, gæti bara stokkið til, látið draumana rætast, er ég ekki svo viss að við ættum í þessum rökræðum hér í kvöld. Ef venjulegt fólk, eins og ég, hefði framkvæmdar gleðina til að breyta til hins betra, værum við ekki að rífast, Flensborg. Við sætum saman, værum að deila hugmyndum um umbætur heimsins með hver öðru og bíða eftir að Yassaf vinur okkar frá Sýrlandi væri að koma í heimsókn vegna þess að við værum í raun ekki pínlítið hrætt við hann. Börn þyrftu ekki að þræla til að smíða skón okkar og þessi kjúklingur þyrftu ekki að deyja svo ég gæti fengið mér KFC og svo drullu daginn eftir. Kristinn sagði að venjulegt fólk væri fært að breytast en yrði samt ennþá venjulegt fólk. Kristinn, hugmyndin venjulegt fólk felur ekki í sér breytingar. Enda munur á venjulegu fólki á miðöldum og í dag. Venjulegt fólk væri ekki bara venjulegt fólk í 1000 ár og varð svo sjálfkrafa venjulega fólki í dag. Tilkomi byltingar og breytingar af frumkvæði þeirra óvenjulegu sem venjulegt fólk þurfti að tilhengja sér við langt tímabil vegna þess að það hélt svo fast í venjur. Eða hvað? Standa kynin jafnréttis því það stendur þannig í lögum? Nei, því venjulega fólkið heldur svo fast í venju sínar ímynd kynjana að þau eru ekki fær breytingar nema óvenjulega fólkið berjist nógu mikið. Axel sagði aftur að venjulegt fólk væri stoð samfélagsins og ég skal segja þér aftur að ég alveg sammálaðir. Þú talar eins og við MH-ingar viljum drepa allt venjulegt fólk. Þar lagðir við 2 og 2 saman og fékkst 1000. Við sættum okkur ekki við gallað venjulegt fólk. Við viljum breytingar í farið þeirra, ekki útrýmingu. Flensborg heldur að við stefnum að útópíu. Flensborg, við tölum ekki fjarlægan draum, heldur lifandi martröð. Breyting á núverandi ástandi ekki útópísk hugsun, heldur einföld ábending á galla sem þið lokið augunum ykkar fyrir. Kristinn, veist þú eitthvað Gay Pride á sögu þess? Voru samtökin 78 og aðri forsprakkar Gay Pride að bíða eftir að venjulegt fólk tæki af skarið? Nei, því um leið og fólk tók af skarið og öskraði á jafnrétti niður Laugaveg, með grátstafinn í kverkunum var það fólk að stíga út fyrir hugmyndir samfélagsins venjulegt fólk. Kristinn spurði hvar við drægjum línuna. Hlustaðu, venjulegt fólk gerir hlutina vitandi skaðlegu áhrif þess. Þar, Kristinn, þar drögum við línuna. Axel sagði að það sem við vildum væri sexy og arti. Axel, gefðu mér e-mailið, ég skal senda þér allar ræður okkar og að þú finnur annað þessara orða einu sinni skal ég gefa þér 1 milljón í beinhörðum peningum. Góð gestir, málstæður liðs Flensborgar byggist næstum einungis á fyrirframgefnum hugmyndum þeirra okkar málstað. Góð gestir, af hverju heitir Hafnarfjarðarhöfn? Er bærin ekki nefndur eftir höfninni? Ætti bærin þá ekki að heita Hafnarfjarðar Hafnarfjörður? Eða af hverju heitir Hafnarfjarðarhöfn ekki bara
Bærin ykkar er óendanleg hringavitleysa, rétt eins og málstaður ykkar. Tími Hákons var 3 mínútur og 53 sekundir. Áfram Ísland! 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 Áfram Næst upp í pontu stuðningsmaður meðmælenda, Friðlín Björt Ellertsdóttir. Thank you.
Bara eina mínútu. Þrjátíu sekúndur. Fundarstjóri, ég venjuleg stelpa. Ég fíla 90s tónlist og finnst ófærið frekar óspennandi þættir. Ég fekk mér þriðjudags tilboð í gær og mun ábyggilega kíkja í bíó helgina. Ég er líklega fullkomið dæmi það sem MH á móti. En ég ánægð með sjálfa mig þó það sé stundum erfitt. Erfitt vegna þess að ég og allar aðrar venjulegar stelpur fáum endalaust þau skilaboð að við séum ekki nógu góðar. Úr glanstímaritum. Auglýsingum og nú síðast frá ræðuliði MH-inga. Því þau hafa haldið á lofti þeirri veruleikafýringu að það sé ekkert meira boring en að vera venjulegur. Af endanlegt markmið manna sé að skera sig úr fjöldanum. Að það að vera sérstakur vegi meira en hamingja eða heilsa. Það svo þið gerir sér ekki grein fyrir því að það eru til ógeðslega margir, eins og ég, sem eru bara drullu sáttir með sjálfa sig. Drullu sáttir með að vera bara venjulegir. MH-ingar hafa ítrekkað gefið í skín að við venjulega fólkið séum uppspretta vandamála og yfir höfuð bara frekar óspennandi. Hvaða skilaboð sendir þetta ungu fólki í alvöru? Hvað haldið þið að þið séuð? MH-ingar mega haga sínu lífi eins og þeir vilja. Þeir eru sérstakir og þeir vilja. Við erum ekkert á móti því. Við ætlum ekki að reyna að stjórna ykkar lífi. En ekki þið þá reyna að stjórna okkar. MH, ég ætla að ítrekka nokkra hluti sem þið virðist ekki vera ná. Venjulegt fólk er risastórt mengi og því ómögulegt að tala á móti um öll. Vandamál heimsins eru vandamál okkar allra, ekki klína því á okkur einn hópa fólki. Við spurðum ykkur hvað allt venjulegt fólk ætti sameiginlegt fyrir utan að MH eru á móti um öllu. Ég veit að þið vilja ekki svara þessu en reynum aftur. Hvað á allt venjulegt fólk sameiginlegt fyrir utan það að þið eru á móti um öllum? Hvað réttir þessa afstæðu? Að þeir flokki ekki? Það fáránlegt. MH, enn og aftur, venjulegt fólk svo fjölbreytt og svo margt og stendur fyrir svo ótrúlega mörg hættið að aðherra. Tryggvi, einmitt, venjulegt fólk ekki eins og það var fyrir 100 árum eða 1000. Það vegna þess að venjur breytast með tímanum. Þuríður, þú verður að gera þér grein fyrir að breytingar gerast hægt. Vissulega eru ekkert allir farnir að endurvinna og keyra rafbíla, en þróun tekur tíma. MH, umræðuefnið venjulegt fólk, ekki vandamál heimsins. Please haldið ykkur við það. Krakkar, venjulegt fólk í grunninn gott. Jú, vissulega gera allir mistök einhvern tímann. En fólk sem einungis haldið slæmum eiginleikum einkennir ekkert venjulegt fólk. Og þar með fólk á bak við barnaþrælkun og dýraní ekkert einkennandi fyrir allt venjulegt fólk. Góði fundamenn, þegar augu okkar að opnast fyrir mikilvægi þess að efla sjálfsmynd ungs fólks, þegar við erum að fatta að útlitsstyrkun skaðleg og að lífið á samfélagsmiðlum oft bara tálsýn. Einmitt þá mætir MH og segir að við séum ekki nóg spennandi, að við séum of venjuleg. En það verða þeir bara eiga við sig. Því ég er bara drullu sátt. Thank you.
Tími friðlennar var 3 mínútur og 23 sekundir. Næstur upp í pontu er stuðningsmaður andmælenda, Tryggvi Björnsson. Ein minúta.
30 sekundur. Fundarstjóri, til að bæta þarf að breyta. Til að bæta sprungu í vegg þarf að breyta ásýnd veggjarins. Félagsleg, umhverfisleg og efnahagsleg staða heimsins í dag er gölluð. Hún er eins og sprunga í vegg. Hana má bæta. Við eigum ekki að sætta okkur við fólk sem lætur sér óbreytt ástand næja. Við eigum ekki að sætta okkur við sprunguna í veggnum, en geta venjulegs fólks til þess að líta framhjá viðvarandi samfélagslegum vandamálum er hornsteinninn í fegðarför mannsins. Flensborg sakaði okkur að vera blind á það að venjulegt fólk sé órjúfanlegur hluti samfélagsins. Flensborg, nú hafið þið kolrangt fyrir ykkur. Við vitum það öll að venjulegt fólk er órjúfanlegur hluti samfélagsins því í hverju samfélagi verður alltaf til eitthvað sem heitir venjulegt fólk. Venjulegt fólk tekur á sig mismunandi birtingamyndir því lengra sem líður á mannkynsöguna með hjálp breytinga gegn venjum tilheyrandi samfélags. Og við teljum að sú þróun eigi ekki að staðna hér og nú. Við köllum eftir breyttum lifnaðar og hugsunaháttum til þess að við skemmum ekki jörðina fyrir komandi kynslóðum. Friðlín sagðist ekki skilja hvers vegna við mælum á móti venjulegu fólki. Friðlín, augljóst er að venjulegt fólk lifir eftir venjum samfélagsins og augljóst er að þær venjur eru of margar slæmar. Friðlín, ef þú sér það ekki, þá ert þú aðeins of djúft sokkinn í venjulegan hugsanrátt og enn venjulegri afneitun. Kristinn sagði að venjulegt fólk geri heiminn góða. Venjulegt fólk elskar illa fengna hluti, há og emföt og íþróttaskó unna af þrælum. Kjöt, þægindi einkabílsins og einfaldleikan í lélegri ruslosu. Þetta er dagleg sök mannsins sem heildar. Komið ykkur á óvart? Að við skildum benda ykkur á að dagleg tilvist ykkar sé jörðinni slæm. Því það er það sem við erum flest hér inni. Venjulegt fólk, sjálf titlað, meðvitað. Og ef við höldum í þann titil eins og staðan er í dag, þá getum við ekki breytt heiminn. Friðlín talar að fólk eigi að hafa frelsi til að vilja vera venjulegt. Enda er það ekki viljinn sem við tölum á móti hér í kvöld og í sannleika sagt þá er okkur anskotan sama hvort vilji til þess að vera venjulegur liggi fyrir hendi eða ei. Það er hugsanahátturinn, lífstillinn og aðgerðaleysið sem fylgir því að vera venjulegur sem við mælum á móti. Við mælum á móti venjulegu fólki en ekki vilja og frelsi einstaklingsins. Flensborg, mælið þið með venjulegu fólki á þeim forsendum að allir eða meiri hlutin sé venjulegt fólk. Það er ekkert ákjósanlegt við status quo og því ekkert ákjósanlegt við venjulegt fólk í þeirri mynd sem það birtist okkur, hvort sem það séu allir eða ekki. Friðlín sagðist vera venjuleg og það væri bara ekkert að því. Friðlín, það er víst eitthvað að því að líta fram hjá vandamálum heimsins þegar þú veist að þau eru til staðar. Það er víst eitthvað að því að setja bara raskatinn og hunsa vandan, góðir gestir og kæri hlustandi, þú tapaðir. Þú brást. Þú hefur getað gert betur okkur einasta degi þegar þú ákvaðast í huga þínum að venjur gallaðs heims væru góðar.
En ef þú breytir frá venjum þínum og ákveður í huga þínum að á hverjum einasta degi skulir þú gera betur og bregðast ekki, þá myndu sigra. Tími Tryggva var 3 mínútur og 58 sekúndur. Draga. Já. Þá var að draga undan á slið. Nei. Smáring. Jæja. Þá ætlum við, já, einmitt, já, vó, Jón ætlir enn hreina, ok, ok, snill, snill, snill. Já. Mikilvægt, við erum að draga úr svona Jör 66 fashion item. Bara til að, ef einhver hafði áhuga. Já, hey, kannski til að kenna okkur. Já. Já, ég heiti Jón Atli og í stjórn Morfís. Elín María, stjórn Morfís. Sigurður Smári, stjórn Morfís. Og við erum komin til að draga í undanúrslit. Þeir sem í pottinum eru Sigurveri FSU og FS sem fer fram núna 19. Sigurveri MS og Verslunarskóla Ísland sem fer núna fer fram 22. Sigurveri Menntaskóla, einmitt keppni kvöldsins. Og MR, sem að sigraði ML núna á mánudaginn. Ég fá okkur til að hæra eða hvað? Nei, halló, halló, það verður að vera live Twitter hérna. Ok. Live Twitter. Heyrðu, ok. Smári, þú ætlar að draga. Á ég að draga. Fyrsti dráttur fyrir undanúrslit Morfís 2016. Hrærum aðeins í þessu. Fyrsta lið sem á heimavöll er Sigurveri MS Versló. Og þau mæta... Sigurvera FSU FS. Þá eins og kanninn segir it lies in the eyes upstairs, það liggur í augum uppi, hver er næsta eru tvö lið eftir í pottinum og þau eru automatist saman. Nei, það þarf að draga heimavöll. Jó, en þau eru samt automatist saman. Og það lið sem á heimavöll er... Menntaskólinn í Reykjavík. Og hann keppir gegn Menntaskólinn við Hamrahlíð eða Flensburg. Þá er þetta komið. Takk fyrir. Já.
Já, klára það. Já, ég verð bara niður, ég ræði í stóra herbyggjum. Takk. Það er bara hefði að hvergi betur við þig, heldur en Ég leist þér blátt. Dómar í kvöldsins eru... Og í þessu talegi, sko, það er stóri dómar í kvöld hérna, sko. Sigríður, Hersir og Stóri. Þetta er hjúts dómarar. Þetta er allt... Já, nú er ég að segja að herraskapin minn er ekki alveg svona langt, sko. Þetta er allt dómarar sem að myndi, sko, dæma bara úrslit Mott Morphys og vera... Þetta er allt dómarar sem myndi vera autodómarar í öllum öðrum keppnum. Já. Nema að þeir eru hérna núna og Stefán Óli dæmir ekki nema sig autodómari. Hann er kominn á þann stað, sko, þar sem hann er ennþá í Morphys, eitthvað að alltaf með hendin á hann í, en samt og góður fyrir Morphys. Hvar er Elín? Hann er í dómaraherbygginu, ég veit ekki, það þarf alltaf að vera eitthvað í Morphys stjórn viðstættir þegar dómarar þeir setja upp skjalið. Ég vil halda að, hérna, stelpa náttúrulega form. Össur skapin svona sem er dómarar hendin. Já, það er með það, sko. Það er fullt af einna alþingismönnum og svona sem við dómarar. Það væri skemmtilegt að sannfara Nössu gamla með kom. Hvað er, kannski bara úrslit Morphys, leiðu honum að vera einn af dómarunum. Oddadómara? Nei, hvað er, oddadómarinn þarf að flytja ekki eitthvað langa ræðu úrslit Morphys. Jú, það er eitthvað... Þetta er að segja mér að Össur skattinn svo geta ekki flytja eitthvað langa ræðu. Shout out to Sindri Már Fannarsson. Er það live? Já, hann er að hlusta á okkur tala. Já, heyrist í okkur hér. En það, Sindri, sendi við skilabóðin á tjattinu, blikkukall, ef þú heyrir þetta. Bara fjesinu eða eitthvað. Já. Heyrðu, Álfrún var að senda okkur skilabóð. Já. Heyrist allt sem þið segið í mækin, ég veit Álfrún. Ég vil samt segja að Össur Skarpjón som pælingir er alveg þeit, sko. Okay, shout-out, Álfrún Öfjörð. Shout-out Snitti Umbi ASDFHG og shout-out ASDFHG. Ég vil taka til baka það shout-out því að það kemur út í sveið sé eitthvað svaka kalla eitthvað. Já, hvernig fannst þér þessi keppni ganga, Orri? Mér fannst þetta mjög áhugavert, sko. Það er fátt sem ég sé sem er jafn lítið PSG og hérna nasasta kveðja fundastjóra. Jú, nasasta kveðjan, hún var vissulega slæm. Dabið sem fylgjaði með, Dabið sem fylgdi með, sko, það reddaði segila, sko. Já, maður sá ekki mikið af því frá Flensborgar hliðinni, síðan frá, sko, af sjokki þau komið að næsta kveðinni, maður sá allir á MH hliðinni. Sko, Flensborg hafði húmor fyrir sig. Sem segir mikið Flensborgar skólan í Hafnarfirði, en við auðvitað aðhæðum ekki nemendur skólans. Hérna, Sindri Már segir mér að þegja. Ég bara taka því að það er hans þeng, hann er tussa. Ekkert sérst hvað að písa í þess að. Ekkert sérst hvað að písa í þess Thank you.
Jæja. Mér afsala fundarstjórn til dómara. Svo. Já, áður en lengra haldið vil ég bara segja að þetta var háttdæmd keppni og stigamunur var lágur. Komið í sæl, gaman að sjá okkur hér. Klukkuna það margt, hún rosalega margt. Það tók langa tíma að koma ýmsu í lag hér, eins og hljóðinu. Ég ætla að vera með eitthvað grín, ég ætla að vera bara frekar stuttorður. Ég ætla að gera eitthvað svona grín eins og þú veist hvað þarf marga haffeyringa til að koma hljóðinu í lag. Ég komst að því í kvöld, það þarf bara einn, hvar er hann? Það var meira þú, ég vil, við klöppum fyrir þessum manni hérna. Það var meira á sviðinu heldur en flesti keppendur, manni að hann fekk aldrei klapp, með þess að bæta úr því. Svo lýsingir þetta hræðileg og í framhaldi að því ætla ég að segja eitthvað svona að, þú veist, haffringar eru almennt illa upplýstir, eitthvað. Hættu við það, við þurfum öll að drífa okkur. Ég var heim í Mosfellsbæ núna, það var að keyra mjög langt austur, tapa klukkutíma, var ekki komin heim fyrir klukkan eitt eitthvað. Þannig við skulum ekki vera mjög lengi að þessu. Eru kjúklingar samt næturdýr? Er hann sofandi kjúklingur núna? Vitið þið? Hann farið heim, ok, gott. Já, við smá áhyggjur á hann. Gengur strætó hingað? Ég veit ekki hverju er lengur, sko. Já, já. Heyrið þið? Já. Og segja eitthvað, þú veist, það öskutörn í dag og M hafingar, he, eitthvað. Hérna, ok. Heildastíginn voru 2716. Sem er svolítið mikið, það er mikið. Yfirleitt er alltaf tissað, en ef það er yfir 2600 þá er það frekar mikið, sko. Þannig að það er margt sem það þetta var góð keppni. Eins og, þú veist, munurinn á efstu tveimur ræðumönnum sem voru í sitthvoru liðinu, svona alltaf þess að bæta eins og spennuna, voru ekki mörg, það voru 30 stig, sem það er ekkert rúst á þeim bænum. Já. Aftur á móti, nú erum við búin að vera hérna saman í einhverja 6-7 tíma eða eitthvað, en það voru engin refsistig. Ótrúlegt er satt, á 7 tímum þá talaði engin lengur en að mátti tala. Pæliði því, hvaðan kom þessi tími? Ég veit það ekki. Það erum við vinnudagur, ég ætla að fá að borga fyrir þetta. Sem ég fékk, ég fikk tvær pítsur, það var geggjur, takk fyrir það, flæsból. Það var snillt. Heildastig 2716. Ræðma kvöldsins var með 541. Fer þannig langt yfir 500 krónum múrin. Sem var flott, flott framistaða þar. Og það var, já. Það var hann Tryggvi sem fór svona hátt í okkur kvöld. Já. Við dómararnir vorum svona sláum tölvun á hann, en við slóum ekki morfistjórn slærum tölvun á hann. Allt að vera að breyta öllu sem var í þessu. Það er allt í lag. Ég er bara gammal. Við vorum ekkert viss um það að við varum sammála um niðurstöður. Þó kom svo á daginn að við vorum sammála. Minnir að einn hafi dæmt, við vorum sérst sammála því að við allir dómarnir þrír völdum sama sigurlið. Það var sérst 4 stig hjá einum, svo eitthvað svona 12-19, held ég. Við erum öll að sleikja núllið. Við erum nokkuð kert. Fyrsta sinn sem ég heyri suðið í salnum, það var skemmtilegt. Það var mikil kliður í dag, það var ekki skemmtilegt. En ég vona að kvöldið verið skemmtilegt til MH sem sigraði hér í kvöld.